Aquí les vamos a enseñar un poco sobre cómo se lava el carro en los Estados Unidos. Wow, qué bien lava esta chica. ¿Eh? Miren cómo lo restrega. Qué linda ella. Una mujer muy trabajadora. Es un poco chiviada, pero bueno. Pero sí le echa ganas. Ahí podemos ver cómo lo está dejando hermosa esa Chevy. Menos al piso, muñeca. Eso a los vidrios. Shh. A ver, chiquilla, regálame una sonrisa de por ahí. ¿Estás grabando? ¿O es foto? Gracias, ¿Es foto o está grabando? Eso es todo, corazón. All I'm gonna say is there's some common shit to make her do all the work. I should put him in the freaking dumpster and give him a swirl. What do you think? ¿El que pone ahí? Hey, take him and put him in the toilet.